Today I'm going to talk some words about musical instruments in Arabic, English and Urdu. So let's start. آلات الموسيقى musical instruments موسيقی کے آلات آلة النفخ موسيقية बांसुरी फ्लूट مزمار शहनाई क्लैरिनेट कमान वायलिन बेला قيثار सारंगी हार्प सितार सितारा सितार غيتار गिटार قدمية हारमोनियम बयानू बयानू पाइनो हरमोनिका बेन बाजा माउथ आर्गन बुगल तबलुन ढोल ड्रम तबलतुन सगीरतुन ढोलक टॉम टॉम दफुन तबला टैबर जरसुन घंटी बैल मذياع रेडियो माइक माइक्रोफोन. Thank you for watching this video. Please give a like in this video and share this video to all of your friends, students, kids, and also don't forget to subscribe my channel.